À la grange de Verdé, on fait le pain tous les 15 jours. Le four est dans un appentis en planche contre le flanc droit de la bastide. Une lampe au carbure éclaire tant bien que mal quand on nettoie les cendres de la fournée précédente avec l'escoubette de genêt. Ensuite, on glisse les feuillines de chêne dans le four et on met feu. On brûle dès le matin jusqu'à ce qu'on atteigne la température voulue. Et ça se voit à la couleur des briques de la voûte. Et pendant ce temps, dans la maison, bien au chaud, Louis a mélangé la belle farine dans la mastre. Il a ajouté l'eau, le sel, le levain, et puis il a mélangé tout ça vigoureusement et parfois en calant un pied contre le mur pour faire plus de force. Il a pétri longuement et puis il a attendu que la pâte lève sous un linge humide. Et à chaque fois, ils viennent tous de Serranon, de la Ferrière, pour façonner les grosses miches. On trace rapidement une croix sur le dos des boules avec une lame effilée qui semble caresser la pâte. Ensuite, on se retrouve au four, on est assis dans la pénombre chaleureuse pendant que ça cuit et on attend que le pain naisse. Personne ne parle. Ya vienen las pandaderas por la calle de San Juan, engañando los chiquillos bajo el hoja del pan. Dime panaderita, como ve el trato, la harina va subiendo y el pan barato. Dime panaderita, como ve el trato, subiendo y el pan barato. À Ouirgan, nous entrons dans une cafourne derrière une maison, attirée par la fumée qui s'en échappe. Dans la pénombre, une femme cuit du pain dans un four, fermé par une pelle de fer retournée à même le sol. Nous nous saluons. Sans un mot, elle arrache le pain aux braises, elle pose le pain quelques instants sur la pierre, elle partage le pain d'un geste éternel, elle nous tend le pain. Qui fait son pain fait la paix avec le monde. Por el puerto del Cambosturere, cuando entonces van, unos llevaban el vindorere y otros llevaban el pan. Yo que la vi baratando la rosa, morenita es tu cara pero graciosa. Yo que la vi baratando la rosa, morenita es tu cara pero graciosa. Morenita es tu cara pero graciosa. Morenita es tu cara pero graciosa. À Ops, on se souvient. À Ops, on se souvient aussi qu'au tout premier jour d'octobre, dans la fraîcheur du matin, un bruit singulier et pourtant familier venait comme un rituel sacré distraire chacun de ses occupations. Comme un métronome têtu et infatigable, d'abord lointain, il se rapprochait alors que le soleil se levait dans le ciel. Il arrivait de Bauduet, et de plus loin encore, de la Foudalos, où il avait passé l'été dans les alpages. Il avait franchi le pas de la Bigue et amorcé la descente de la Grande Couole en suivant la route départementale. Maintenant, on l'entendait distinctement et on pouvait même percevoir tous les instruments de ce grand orchestre transhumant. Alors, tous ceux qui le pouvaient montaient au ferrage pour assister au grand spectacle. L'œil qui passe à rasette sous la bâche, la biasse rebondie rejetée vers l'arrière, le parapluie coincé sous le bras,
Le bâton de Sorbière, scandant de son frappé léger la marche tranquille, il vient de loin. Il s'est mis en route voici 7000 ans, sur les bords de l'Euphrate. Et depuis, il marche, libre et fier. Il faut bien comprendre qu'on ne devient pas berger par nécessité, par hasard, par intérêt, ni par lassitude, mais par passion. Passion du troupeau, passion de l'herbe qui bleuit dans le soir, passion de la montagne sanctuaire, passion du geste éternel, passion de gouverner. Car le berger gouverne. Compter les bêtes. Verser le sel sur les pierres. Fournir les grues. Remplir les acanas d'eau vivante. Le berger gouverne. Le berger rêve. Le berger est un seigneur. Le berger est un nomade. Mais partout, toujours, le berger est un sorcier. Il sait les prières pour ôter le soleil. Il connaît la composition de la liqueur de Gassendi. C'est lui qui a tracé les signes magiques de la vallée des merveilles. Et il commerce avec les étoiles. Mais le berger sait qu'il ne faut pas compter les étoiles. Ça fait venir des verrues. Le berger rêve, que voulez-vous qu'il fasse d'autre? Eh bien, il fabrique des bâtons bien droits, bien solides. Toujours des bâtons de Sorbière qu'il décore parfois d'un serpent ou d'une feuille d'olivier. Il fabrique des ciblés, des rossignols, dans des branchettes de noulier lorsque le printemps les irrigue de sève. Et en gardant, le berger greffe, et surtout de l'églantier. Et il fait cela avec l'outil universel, la plus belle invention de l'homme depuis le feu. L'opinel. Le layol. L'opinel. Bon, si tu veux, l'opinel. Le berger rêve, que voulez-vous qu'il fasse d'autre? Eh bien, il ramasse tout ce qu'il peut transporter, des racines de buis, des fossiles, de la lavande sauvage. Il mange du chocolat. Il rêve à la bergère de l'autre côté de la montagne. Mais que Dieu nous préserve du rêve des bergers. Gengis Khan était un berger. Les hordes mongoles de Gengis Khan étaient des pasteurs, de gentils petits bergers. Donc, le berger rêve, c'est entendu, mais il se fabrique aussi des histoires qu'il se raconte et qu'il se raconte jusqu'à ce qu'elle l'enchante. Comme celle-là, vraie, évidemment. Un vieux berger avait quitté son patron, qui pourtant avait bonne réputation. C'est à cause de la nourriture, disait-il, et il expliquait. D'abord, un vieux bouc a crevé. On en a mangé pendant une semaine. Ensuite, ça a été une vieille saume, ragoût, saucisson, pâté. On en a eu pour presque un mois. Puis, c'est la mère du patron qui a passé. Alors là, je suis parti. Sei montañosa, sei mal l'independenza. La ven e mai la guardare, si, ya valere in Franzo, notre regnare, si, ya valere in Franzo, notre regnare, Nostre solvetes a quelque fanaisen, l'auto nell'erba lo printello, prega che non dai se, logo del palutel, lo prega che non dai se, logo del palutel. de viegales saben lucri de guerro, Posando che fa con le storie, passa sulla terra, ai manu fa così, e passa sulla terra, ai manu fa così. ad ingiustizia modo montagnolo, Se ne regalo che del cielo, gode dell'aiolo, e se può deduire, lo gode dell'aiolo, e se può deduire, che vignano si è da vendemio,
ma io te plani pore gustare, cultivas la vigno, notre bello vin, tu cultivas la vigno, notre bello vin. Maintenant, regardons notre pays. Ce sont plaines et coteaux et fleuves dans les palissades de vignes, villages cernés de vignes, bastilles submergées de vignes. Toute la terre est recouverte de ce vert épais. À peine si le blé fait ici ou là une tache d'or, le toit rouge d'une maison, le trou noir d'une fenêtre dans un mur de craie. Le long des chemins, les rangées de vignes s'ouvrent comme un éventail découvrant cette terre d'ocre blond. De loin en loin, un sol qu'on a conservé soigneusement pour faire des corbeilles avec ses branches. Le fronton de la coopérative contre lequel rebondit l'écho des voix qui font reculer les charrettes. Et le ciel, lisse et pur, appuie sa joue sur la joue des vignes. Et tout le jour, sous le soleil, ils se caressent, comme deux animaux magiques qui n'en peuvent plus de tendresse. Et sans fin, les vignes aux vignes s'ajoutent. Couvrent les plaines, emplissent les vallons, Escalade les collines, se déversent par-dessus les cimes, s'étale un océan immobile avec des houles, des marais, des hautes mers, portant village en voilier d'or, barques de tuiles sans fin jusqu'au cercle de l'horizon. Begango de mai, chi fa tambo atalo, che la neve per cammino, así fa sembrado, figlia de balmati, senche de paisa, aven per ristulato, per ristulato, per sulle tanta flamma, ancora gente viva, a palos per santa, fazen venir l'ubla, che fa blanco farino, e luparo se presca, de nostro vino, facem venir l'uvi, cales que vote rouge, cales que vote blanc. Facem venir l'uvi de nostro vino, facem venir l'uvi, cales que fa la sang. Begango de mai, chi fa tambo atalo, che la neve per cammino, así fa sembrado, figlia de mamati, senche de paisan. Nous ne sommes que des paysans, mais où que nous soyons, nous sommes les piliers de la nation. Et ils auront beau faire d'inventions, il faudra toujours travailler la terre. Et tant que le monde n'aura pris fin, il faudra du pain et du vin. et du miel. Aujourd'hui que les machines ont envahi l'agriculture, le travail de la terre a perdu sa noble allure d'art sacré. Maintenant, les moissons venues, vous voyez des espèces d'araignées monstrueuses, Des homards géants, non, des crabes gigantesques, les moissonneuses, qui agitent leurs griffes au travers de la plaine, qui scient les épis avec des coutelas, qui lient les javelles avec des fils de fer,
Puis les moissons tombées, d'autres monstres à vapeur. Des espèces de tarasques, Les batteuses nous arrivent qui engloutissent les gerbes, froissent les épis, hachent la paille. criblent le grain, Tout cela tristement, hâtivement, sans allégresse ni chanson, autour d'un fourneau de houille embrasé, au milieu de la poussière. de la fumée horrible. Ah, c'est le progrès. La herse terriblement fatale contre laquelle il n'y a rien à faire ni à dire. Fruit amer de la science, de l'arbre de la science du bien comme du mal. Mais au temps où je parle, dès que les blés à demi-mûrs avaient pris la couleur d'abricot, un messager partait de la commune d'Arles et traversant les villages, il annonçait à son de trompe. Enarle fanasop que libla sum madu. Et alors, tous les gavots, aussitôt se groupant par trois avec leurs femmes, leurs filles, leurs ânes et le mulet, ils descendaient en bande pour la moisson. Enarle vers la Saint-Jean, sur la place des hommes, on voyait des milliers de ces tâcherons. Les uns debout avec leurs faucilles attachés dans un carquois pendu derrière le dos, les autres couchés à terre en attendant qu'on les loue. La tchourme, au matin, derrière le capoulier qui leur ouvrait la voie dans les grandes emblavures, s'alignait joueuse, et les moissonneurs dégainaient leurs lames. Et vers le levant, dans un ciel couleur de rosée, quand le soleil apparaissait avec sa gerbe de rayons resplendissants, le capoulier, levant sa faucille en l'air, s'écriait « Une des mailles! Une des mailles! Chi appalassimo del sole su un ventre gros, del fello claro, più bello viola sul messarobo di Berto, più bella viola sul messarobo di Berto, più bella viola sul messarobo di Berto, più bella viola sul messarobo di Berto. Alla caranciunno dell'uro, alla caranciunno dell'uro, alla caranciunno dell'udo, alla caranciunno dell'udo, alla caranciunno dell'udo, alla caranciunno dell'udo, alla caranciunno dell'udo. Chi appalassimo del sere su un ventre del fermo chiaro, l'ubena viola sul messarobo di Berto, l'ubena viola sul messarobo di Berto, l'ubena viola sul messarobo di Berto, l'ubena viola sul messarobo di Berto. Alla caranciunno dell'uro, alla caranciunno dell'uro, alla caranciunno dell'uro, alla caranciunno dell'uro, alla caranciunno dell'uro. Tuteroles, luce lusule, bella lino, el más uno me fiel por le gavo del tero, el más uno me fiel por le gavo del tero, el más uno me butaba las enteras. El más uno me gritaba las enterrados. Alla caranciunno dell'uro, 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 alla caranciunno dell'uro. Alla caranciunno dell'uro, alla caranciunno dell'uro.
main basse, nommé fier boulégave des terres. En bas, un homme repoussait les limites de son champ. C'est pour sa femme au ventre rond, c'est pour son enfant à venir qu'il fait tout cela. Ce n'est pas pour lui, non. Lui, il aurait pu être un de ceux-là. Moi, j'ai connu en 1903 une catégorie de gens qu'on appelait des fainéants. Il y en avait 5 ou 6 à Manosque, une vingtaine à Aix, ici 3. À Draguignan, 30. Et alors à Marseille, n'en parlons pas, d'autant plus qu'ils n'avaient pas la qualité des autres. Ce dont il s'agit ici étaient tous propriétaires de petits vergers d'oliviers, 5 ou 6 arbres, 10 au plus. De tous âges, ils étaient parvenus à faire néant de façon diverse. Il y avait les veufs qui, ayant passé la cinquantaine, s'apercevaient avec volupté qu'un homme seul a besoin de peu. Des jeunes qui, au retour du service militaire, considéraient l'absence d'un adjudant comme un délice parfait. Un pantalon, une veste de velours leur faisait 20 ans. Les jeunes rendaient une fois par an un service à quelqu'un, rentraient du charbon, allaient chercher une malle aux messageries. Ils vivaient d'olives confites et d'huile. Et les olives et l'huile leur donnaient également en échange un peu de vin. Et pour le pain, ma foi, ils glanaient. Alors, ce n'était pas exactement faire un néant, mais c'était faire un peu, avoir sa liberté totale, vivre, et même vivre à son aise. Mener des oliviers est un travail d'artiste. La taille, si importante, puisque l'arbre ne porte ses fruits que sur le bois neuf, prédispose à la rêverie. Après la taille, il ne reste plus qu'à laisser faire les choses et les événements. Ce qui, pour le fainéant, est un délice parfait. Surveiller le ciel, quelle ressource de passion! Être à la merci de la pluie, du soleil, du vent, donne un rythme de qualité à chaque jour qui passe. Dans certains cantons montagneux du Var, les oliviers sont assis sur de petites terrasses, soutenues par des murs en pierre sèche, blanches comme de l'os. Ce sont de petits arbres gris, guère plus beaux qu'un homme, plantés à 4 ou 5 mètres les uns des autres depuis 1000 ans. La terre qui les porte est très colorée, parfois d'un pourpre presque pur, plus communément d'une ocre légère, et quelquefois sous le soleil ardent, blanche comme de la neige. Dans l'arrière-saison, le soleil s'y attarde. L'olivier ne fait pas d'ombre, à peine comme une mousseline. On voit toujours quelques hommes qui se promènent ainsi dans les vergers. Ils sont d'aspect lourd et romain. On les dirait faits pour être César ou pour l'assassiner. En réalité, ils sont là pour rêver de façon très allègre et légère. L'olivette représente ce que représente une bibliothèque où l'on va pour oublier la vie ou mieux la connaître. Dans certains villages où il n'y a d'autre intempérie que la solitude, les hommes le dimanche matin vont à l'olivette comme les femmes vont à la messe. D'ailleurs, à la Verdière, il y avait en 1907 un curé qui disait dans presque tous ses sermons « Les hommes se damnent, c'est à l'olivette qu'ils vont au diable !» Et si vous voulez dire qu'ils allaient loin dans tous les sens, là il avait raison. C'est à l'olivette qu'on fait des projets, qu'on les caresse. Les jardins de Babylone, les granges trop grosses, les hangars trop grands, les puits trop profonds. C'est là qu'on s'en donne la charge. Les envies, les démesures, les jalousies, les vanités, c'est là qu'elles se font. Mais les sagesses aussi. N'est bien la vallée, n'est bien les montagnes, et la campagne où il n'y a plus d'aigus. Adieu, adieu, amore, tu me si crei, l'olive tombola, l'oreille frère. Adieu, adieu, amore, tu me si crei, l'olive tombola, l'oreille frère.
à la pointe du jour. Ça commençait à s'éclairer derrière Théon. La palue dans son vallon était encore dans la nuit et la fraîcheur. Premier, le bestiaire. Faire boire au poulet notre mulet, monter dans la fénière pour faire descendre sa ration de foin dans la grue, puis ajouter un peu de civade. Pas trop, ça échauffe. Porter la soupe aux chiens, leur ouvrir. Verser le pain dans l'auge au cochon, ça pèse un Christ. Couper les betteraves pour les chèvres. Monter à la bergerie pour gouverner, il n'y a que les anongies au grain, mais il y en a au moins pour 1 heure. Monter au petit plan pour couper un lit sous l'as d'herbe pour les lapins. Bandir les chèvres. Jeter 3-4 poignées d'orge aux poules, leur ouvrir. Un peu de toilette à la fontaine. Les hommes se rasent avec leur coupe-chou en se contorsionnant devant un miroir gros comme un siéton accroché trop bas. On avale en vitesse une jatte de soupe blanche où surnagent 2 feuilles de laurier. Il fait le jour maintenant, on atteint le poulet. Aujourd'hui c'est la tirasse, on monte en presse à arracher les pommes de terre. On part à la queue leu derrière poulet et la tirasse. On monte sur un chemin ravagé par les orages qui montent, qui tournent, qui glissent. On arrive enfin sur le plateau. Commence alors la valse des pêchards. Soleil éclatant, chaleur éprouvante, les mouissoles, les tavans. Midi, ça s'arrête. On mange à l'ombre d'une sorbière de larges tranches de pain bistre avec une sève, un morceau de petit salé, un fromage qui éclate comme un silex. On boit une eau qu'on croit jaillir du paradis tellement nous semble fraîche. On boit même le goulot du frasque où posé sur l'avant-bras replié, un doigt passé dans la manille. Puis un autre paradis, le morceau de chocolat noir dont on rêve depuis le matin. On le laisse fondre le plus lentement possible sous la langue. Puis la sieste sous la sorbière. 2 heures, Léon se lève, tout le monde limite et ça reprend. Les enfants travaillent aussi. Ils rassemblent en moulant les pommes de terre qu'on mettra ensuite dans de grands sacs de jute. Mais eux auront droit au gustaum de 4 heures. Angèle descend avant tout le monde pour préparer la soupe. Quand le soleil se cache, on charge tout et on redescend la palue. Léon et Marcel doivent retenir la tirasse avec des cordes. On arrive harassé. Il faut encore décharger, tout ranger, gouverner comme le matin, préparer la vacade des cochons pour demain. Angèle traite les chèvres, filtre le lait, l'emprésure. Il fait nuit. Avaler une soupe et se jeter sur la paillasse sous de fatigue. Demain, ça recommence. On n'était pas plus malheureux que les autres. Et puis, on ne savait pas que ça pouvait être différent.
vie à quelqu'un. Dans le pays d'avant, il y avait la douceur de l'abondance ou de la pauvreté. Qu'il ait été façonné par les petites mousses du bonheur ou les brindilles de la misère, vous êtes tombés du nid. Votre enfance avait de toute façon des airs de paradis provisoire, forcément menacés, puisque le temps ne cesse de vous éloigner de la source. Cette eau originelle qui vous porta dans le ventre de vos mères. Le chant des mères qui veillent leurs enfants est semblable à celui des sources. Il berce, il apaise, il éveille, il susurre le refrain de la vie qui se met à jaillir pour mieux ruisseler, dessiner, irriguer les veines, les racines, les branches, les chemins de nos existences. Il est le passage entre la nuit des temps et le jour de notre venue au monde. Il porte la promesse de l'aube qui nous verra grandir. Ucas lutem domitio, deva de gran, deva de gran. Ucas lutem domitio, tabellus leis plurinejan. Quando però è la muna, costado quo tutto la nue, unterios que diceran, canzun de bres que cantarán. Ucas lutem domitil, deva de gran, ucas lutem domitil, det marina deva de mar, e quam mamma es malir, qui pot pensar quando ero petit, gustado quo cavello pero, es magina viole sailolo. O domitio un vero dir, que serás la mamma iudir, adero que li diserás, ocas lutem vero mainar, guado pero en la munac, gustado quo tutto la nue, conterios que diserán, canzun de bres que cantarán, guado pero en la munac, gustado quo tutto la nue, conterios que diserán, canzun de bres que cantarán. Bravo! Dors, petite Domitille. Un jour, tu me raconteras tes rêves. Je te dirai ce qui a été et ce qui est, ce que j'ai vu et ce que je vois. Je vois les Bastides. Il ne reste que 4 maisons debout. Celle de Gontran, avec sa femme Marguerite et son beau-père Janet, qui va sur ses 80. Celle d'Aphrodite Sarbeau, qui s'est mariée avec une de Pertuis et ses 2 filles. Et puis il y a le Maurras, avec sa mère et leur valet de l'assistance,
et Jaume, qui vit avec sa fille Eulalie, et Gagou. Ils sont donc 12, plus Gagou qui fait le mauvais compte. Ça a commencé d'abord avec Janet, qui a eu une sorte d'attaque et qui depuis est couché. Ah, il mange, il boit, il chic, il remue les doigts. Mais le reste, c'est de la souche morte. Et puis, l'autre nuit, la fontaine de la place s'est arrêtée. Et ce matin, alors qu'il était allé attendre le sanglier, Jaume l'a vu. Le chat noir, celui qui ne revient que pour annoncer un malheur. Il était là en 1911, 2 jours avant le tremblement de terre. Et puis pour l'orage de la Saint-Pancrace, quand le ruisseau a emporté la meule de Magnan, et puis le petit berceau avec la mère qui essayait de le repêcher. Et le jour de la foudre qui a tué le père Maurras dans la cahute des charbonniers. Alors Jaume a peur. Ah, il ne sait pas de quoi. Mais peut-être que Janet, l'ancienne des Bastides, lui, il sait. Tu veux savoir ce qu'il faut faire? Tu connais même pas le pays dans lequel tu vis. Tu sens qu'il y a quelque chose contre toi, mais tu ne sais pas quoi. Tu sais, la terre, c'est pas fait pour toi, unique, à ton usance, sans fin, sans jamais de temps en temps aller demander l'avis du patron. Tu le connais, toi, le patron? T'as jamais entendu chuinter comme un vent sur la petite feuille? Eh bien, c'est sa voix douce. Il est le père de tout. Il a du sang de tout dans les veines. Il prend le petit lapin essoufflé dans les bras et il lui dit: oh mon petit, mais tu es tout mouillé, t'as l'œil qui tourne, t'as l'oreille qui saigne, mais t'as donc couru pour ta peau. Mets-toi entre mes jambes, là, n'aie pas peur, t'es à la douce. Et puis, après c'est le chien qui arrive. Toi tu crois qu'il chasse pour son compte, mais en fait, il t'a semé pour aller au patron. Et sous la cabane de tes jambes, le lapin et le chien font amis, museau contre museau. Le lapineau, il souffle dans l'oreille de ton chien, le chien il secoue l'oreille et il regarde autour de lui et il a l'air de dire: mais c'est pas ma faute si je l'ai troussé tout le jour dans les ginestes et le labour. Puis après, c'est tout qui vient. Tout ce qui marche, tout ce qui court. Les chemins, on dirait des ruisseaux de bêtes, et ça saute et ça chante comme un ruisseau. Et tout ça vient parce qu'il est le père des caresses. Il a un mot pour chacun. Et ensuite, il va faire un tour dans les arbres. Et là, c'est pareil, ils le connaissent, ils n'ont pas peur. Toi, tu n'as jamais vu que des arbres qui se méfient. Mais tu ne sais pas ce que c'est un arbre au vrai, comme au premier jour du monde, quand on n'avait pas encore coupé la première branche. Alors il parle au tilleul, au platane, à l'olivier, au laurier. C'est pour sa charité qu'il aime, qu'il lui obéisse. Et si demain il veut faire disparaître les bastides de la bosse des collines, quand les hommes ont trop fait de mal, ben, il ne lui faut pas grand-chose. Il lui suffit de souffler dans l'air, et puis c'est fait. Il détient dans sa main la grande force. Les plantes, les bêtes, les pierres. C'est fort, non? Ça a mis 100 ans à repousser le poids du ciel avec des branches toutes tortues. C'est fort, une bête. Surtout les petites. Ça dort tout seul dans un creux d'herbe, tout seul dans le monde. Et ça ne crie même pas lorsque tu les tues. Et ça te regarde dans les yeux, et ça te transperce les yeux avec l'aiguille des yeux. T'as jamais assez regardé une bête qui meurt. C'est fort, une pierre. Une de ces grandes pierres qui partagent le vent. Une de ces pierres qui étaient là au premier jour et qui sont toujours là, les mêmes, sans changer. Voilà ce qu'il faut connaître pour savoir le remède. Jaume écoute. Il sent le monde branlant sous ses pieds. Sa tête est pleine des images de la terre. Il voit les arbres, les plantes, les bêtes. Et c'est pour lui un monde bien solide, où il marche
le long des sillons immobiles. Certes, il n'aurait pas cru Janet si fort. Et c'est d'abord cette puissance entrevue qui l'effraie. C'était si simple à l'ancienne façon. L'homme est tout autour, mais sous lui, les arbres, les plantes, les bêtes. C'était simple, ça marchait bien comme ça. On tue une lièvre, on cueille un fruit. Une pêche, c'est du jus sucré dans la bouche. Une lièvre, c'est un grand plat débordant de viande noire. Après, on s'essuie la bouche et on va fumer une pipe sur le seuil. C'était simple. Mais ça laissait beaucoup de choses dans la nuit. Maintenant, il va falloir vivre avec ce qui est éclairé. Oh, Sancti Maria, che potesse flu, changia nostri blu, clina serorio, deve madulu, est une magnifique charogne, mangée par les fourmis, couverte de mouches, dépecée de l'intérieur par un tourisme sauvage, qui en fait ses choux gras. Des décennies de poètes, d'écrivains mineurs, de peintres, de photographes, de journalistes, de réalisateurs de cinéma et de télévision l'ont affublé d'une légende qui a préfabriqué l'un des endroits les plus convoités d'Europe. L'huile d'olive et le pastis. La pétanque et Marcel Pagnol. Mistral et les confitures régionalistes ont créé un mythe dont la vulgarité le dispute à la liaison. Il n'est de Provençal digne de ce nom
qui ne désespère de voir son pays livré à des faisans qui lui font faire le trottoir. La terre s'y achète à prix d'or. Un tas de décombres, il vaut une fortune. Oh, ce n'est plus César qui vient disputer aux Ligures ces plaines fertiles, ces villages juchés sur d'inexpugnables crêtes. Ce sont des barbares fortunés. Des intellectuels en perte de vitesse. Des sociologues, grands découvreurs de vérités premières. Des peintres qui exposent d'immondes abstractions jaunâtres, biscornues, censées fouiller l'inconscient d'un pays qui a perdu son âme. L'été y promène sa tête de mort au-dessus de ce gigantesque ossuaire de lauze et de caillasse blanche. Le soleil, si meurtrier et dont l'épaisseur des murs et l'étroitesse des ouvertures disent assez combien, jadis, les habitants du pays ont redouté les morsures, l'éclat insoutenable, devient ici, par un renversement des mœurs, le barbecue idéal pour bourgeoises maigres, sous-alimentées, qui s'y font griller comme des saucisses. Nous avons tous hérité de nos ancêtres méditerranéens la fâcheuse habitude d'associer Provence et soleil. Nous avons tous peu ou prou tendu aux vacanciers, aux nordistes, aux fanatiques de Rému et de Fernandel, le bâton pour nous faire battre. Moi, à l'encontre du bon sens et des réalités économiques, j'ai toujours rêvé d'une Provence hautaine et dépouillée, vaincue par un nord brutal et industrieux comme le furent les États de la sécession dans le sud de Faulkner. Une Provence envahie d'herbes folles où la vie battrait au ralenti. Une Provence perdue dans ses rêves, hantée par sa chute, éprise de sa propre décadence. Une Provence ruinée et glorieuse, couvant toujours ses mythes éternels derrière des façades en loques, dans des jardins ensauvagés, le long de routes défaussées et désertes. Oui, mais une Provence ayant su conserver sa langue, ses usages, ses lenteurs. Cette autre Provence, celle dont on ne parle jamais, est un terrifiant dialogue entre la pierre et le soleil, entre la vie et le néant. Une giuraia trepaie s'accaba, mai l'ulupe babonto giù. Une giuraia trepaie s'accaba, mai l'ulupe garda-li preso. Son sortite senza rendire, per Dracula e seme dalla porta. Son sortite senza rendire, mascherate di vergogna del spavento. Si son gettati il lupo della villa, senza regancia più era davanti, acciappate in cada caine, senza cavi onde sangue de can, sotto giù per carriera per campe, ma o fidas vos perché segui de man, vi caleran come false l'eschina, per vilezza senza sangue Venes amigas e fai la vita, mi estufa come magari basta, e finché passi sulle se scade, da chi che venga lo giocheman, un gioco ma minga altre si leva, dai plana bosche buffa l'uven, embriache furandante libertà, l'ugio si leva, si coagula. Un giorno altre paie s'accama, ma l'ulupe babonto giù. Écrit
conte es acabat. Mais l'histoire n'est pas terminée. Elle continue de s'écrire, de se chanter. Et nous faran jamais crer que sa lune brille mai que nostre soleil. Alors, Oscar, et longo mai, longo mai, longo mai, longo mai. Speranzo e dirai vedo giuven lo passa la remembranzo e la fede anche ven vedo nulla con il senso non vedrai e mai dove e risalti giù il senso che si trifondo tu me legge nulla poesia e cantato ciò che vi carezelle l'ambrosio che tenu de l'homme Cupo santo e versando, vegia plebo, vegia volises cambo, e le davanti fo. Gesù doma fenesto, ia una
merci beaucoup d'être restés avec nous. On espère que vous avez passé un bon moment. Voilà. Et, ben, on se dit peut-être dans 10 ans. Et dans 10 ans,